mga truck diri oh. Siguro ni kasud ba. Subida magud pa kay ni diri oh. Natong motor oh naglugos oh. Wow! Kapresko sa hangin. Grabe, pagkanindot sa view. Oy! Tara, makita ni mo dyan sa silong. Diri pagani ni sa Compostela. Presko kay hangin. Diri ta ni biyahe kay halos akong gi-search nga adtuan puros na landslide. Unta walay landslide diri karon. Bulmilan. Oy. Ay, Bulmilan det. Mingaw kang dalan. Tugnawa oy. Ang lamig-lamig. Tugnaw kaayo. Oh, napo day kapihan diri oh. Pidoy's Heaven. Asa man na dapit? Hay sa Highland Bridge di siya. Wa kita kasaka dya sukad ba? Rado man. Una po diri oh. Ay mao day na. Diha dito. Ay, kabaw. Oh, diha tong Salinas Ridge. Adto ta diyan niya. O di ta kaligo dito. Pikas. Kargado kay tong truck ba kay nag-aginod man. Landslide.
KL 59. Grabe layo pa oy. Layo pa kahita guys. Falls by? Ragnay Falls. Pero or White Rocks. White Rock Formation. Bango, welcome Bango, Davao de Oro. Wow.